Ихыркәшоуп аусура мшқәа, иҟаҳҵап аихшьаалақәа. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. Имҩаԥысыз ажәабжьқәа инархыҳәҳәо алкаа аҟаҵара, иара убас ахҭысқәа анализ рзура, уи азы аекспертцәа радыԥхьалара. Амчыбжь аҩныҵҟа имҩаԥысуаз ахҭысқәа рыхҳәаадагьы егьырҭ инарылукааша атемақәа рыԥшаара, ари зегьы адырраҭара «Амчыбжь» ауп. Ҳалагап. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы: амчыбжь ахҳәаа, ииасыз ахҭыс хадақәа ааркьаҿны, акыр шәеишәыжьызҭгьы еиҭашәгәалаҳаршәоит. 30 шықәса ажәҩан ахьчара. Аԥсны аиртә-хыхьчаратә архәҭақәа анапҵаз мшуп мшаԥымза 9. Архәҭа аихьӡарақәеи аиҵахарақәеи амчыбжь анҵамҭа ҷыдаҿы. Алшара ҿыцқәа, ауаажәлар ргәы иҵхо азҵаарақәа рыӡбаразы ауаажәларратә палата алахәыла ҿыц Дауҭ Агрба иҿцәажәара. Ауаажәларратә палата ахықәки алшарақәеи. Иаса Қьырса Иерусалим данҭалаз амш, ақьырсианцәа рзы акрызҵазкуа аныҳәа. Аҩеиӡа амҽыша, аҩеиӡ рыдыргалоит ақьырсианцәа, насгьы рҽазыҟарҵоит Амшаԥ-ду. Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәеи ҳҭыжьымҭаҿы, ииашәымган. Хҭысла ибеиан иҳаҩсыз амчыбжь, иҟан угәы шьҭызхуазгьы, аха иҟан угәы ҭызшьазгьы. Хаҭала аԥсуаа цәыӡ дуӡӡак еиԥш ихьааны иҳадаҳкылаз Лыхнашҭа ацәгьауцәа иԥырҟаз ҳҭоурых иахәҭаку аҭәаҵла. Ари атема иҵегьы ҳазааҭгылоит, уажәазы егьырҭ ахҭысқәа сырзааҭгылоит. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алхас Кәыҵниа Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин агәрагаратә шәҟәы инапаҿы ииҭеит. Алхас Кәыҵниа ишәыз ҷыдалатәи ашәҵатәы зегьы еицгәарҭеит, уи амаҭәа ӡахын хаҭала ацҳаражәҳәаҩ изы, аԥсуаа ҳмилаҭ астиль адубалон. Цхинвал имҩаԥысыз аԥсуа культура амшқәа дрылахәын ҳкорреспондент Сариа Кәарцхиаԥҳа. Алада Уаԥстәылантәи есыҽны иҷыдоу ажәабжьқәа ҳзаалҭиуан. Аҳәынҭқарра амал иацлеит, ҳазҭалаз ашықәс азы аалыҵ еикәыршара 9 миллиардки бжаки рҿынӡа артәеит Аԥсны аҳазалхратә еилакы аихшьаалақәа. Атәыла ахада ииубилеи ыҟан ари амчыбжь азы. Аслан Бжьаниа уи егьырҭ амшқәа ирылымкаакәа аҳәынҭқарратә усқәа наигӡон. Ауаажәлар рхаҭарнакцәа идныҳәалеит, ҳарҿиаратә гәыԥ анҵамҭа аздырхиеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алхас Кәыҵниа иреиҳау адипломатиатә ранг ацҳаражәҳәаҩ ҷыда ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Урыстәыла Ахада Владимир Путин Аԥсны иналаҵаны аҳәаанырцәтәи аҳәынҭқаррақәа 17 рыцҳаражәҳәаҩцәа рҿынтә агәрагаратә шәҟәқәа идикылеит. Ацеремониа мҩаԥысуан мшаԥымза 5 рзы Москва. Путин иқәгылараҿы актуалра зҵоу жәларбжьаратәи апроблемақәа дырзааҭгылеит, иара убас агәрагаратә шәҟәқәа зыхьӡала ирҭоз атәылақәеи Урыстәылеи реизыҟазаашьақәа ахҳәаа рзыҟаиҵеит. Хықәкыла ҳҳәынҭқаррақәа рыбжьара аусеицура анаҩсгьы ишацҵахо иҳәеит. Аԥсны ахаҭарнаки ҳара ҳазхазымҵо Америка ахаҭарнаки еидгылан ацеремониаҿы, адипломатиа аганахьала уи аҵакы маҷымзар ҟалап. Телезрители, наверное, наблюдали за политическим мероприятием, которое происходило 5 апреля в стенах Кремля. На самом деле это последняя дипломатическая процедура, которая фактически подтверждает вступление в должность посла того или иного государства. Лично для меня было это впервые. В то же время я испытывал чувство гордости за свою страну, представляя её в новой абхазской дипломатической форме. Все, наверное, слышали речь Владимира Владимировича Путина на этом мероприятии об Абхазии и отношении Российской Федерации к Абхазии. Какие были искренне тёплые слова высказаны. Я думаю, наша задача состоит в том, чтобы наращивать и укреплять эти отношения. Аҩаша мшаԥымза 4 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа есымчыбжьатәи аилацәажәара мҩаԥигеит Ахада иусбарҭа аиҳабыра рнапхгареи алархәны. Аилацәажәараҿы аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган аҳасаб рба ҟалҵеит аинфраструктуратә кредит аҳәаақәа ирҭагӡаны афымца алашара зларԥхьаӡо амругақәа раахәара аус шеиҿкаау азы. Атәыла ахада ари апроцесс дырццакырц азы адҵа риҭеит. Аилацәажәараҿы ирзааҭгылеит актуалра злаз егьырҭ азҵаарақәагьы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы Владислав Арӡынба ихьӡ зху аҳаиртә баӷәаза аинвестициатә проект азы аиқәшаҳаҭреи Урыстәылатәи аилахәырақәа Аԥсны реинвестициатә усуразы аиҳабыра абжьаратәи еиқәшаҳаҭрақәа рызҵаарақәеи. Ҳазҭоу амчыбжь азы имҩаԥысит Аахыҵ Кавказ аҭышәынтәаларазы 57-тәи жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа. Урҭ рҿы Аԥснытәи аделегациа анапхгара азиуан адәныҟа аполитикатә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ираклий Ҭыжәба. Ари аиԥылараҿы аԥсуа ган ҷыдала ахшыҩзышьҭра анаҭеит амч ахамырхәара алзыршо жәларбжьаратәи аиуристтә шәҟәы анапаҵаҩра. Аха ақырҭуа ган ҩаԥхьа ари азҵаара аилацәажәара мап ацәнакит. Анаҩс ажәалагала ҟаҵан амч ахамырхәара азҵаара анаҩстәи аиԥыларахь аиагара. Иара убас аԥсуа делегациа агәҭынчымра ӷәӷәа аанарԥшит аҵыхәтәантәи аамҭазы Қырҭтәыла имҩаԥысуа аполитикатә хҭысқәа рзы. Инаҵшьны иазгәарҭеит ақырҭуа оппозициа ахаҭарнакцәа Қырҭтәыла аҩбатәи афронт аанартыроуп ҳәа иҟарҵо аԥхьарақәа арегион аҿы аҭагылазаашьа аԥсахыр шалшо. Аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакы аусзуҩцәа ҳазҭалаз ашықәс хымызтәи русура еихыршьалеит мшаԥымза 5 рзы. Зыӡбахә ҳәоу аамҭазы Аԥсны аалыҵ еикәыршара жәмиллиардки бжаки рҿынӡа артәеит. Ари арбага ҵыԥхтәи ашықәс иаҿурԥшуазар, миллиардки 317 миллиони инацны еиҳахеит. Аҳәаанырцәтәи еиуеиԥшым аалыҵқәа ҳтәылахь импорт ҳасабла рҭагалара нагӡоуп 7 миллиардк инацны. Ҵыԥхтәи ашықәс иаҿырԥшны иаҳҳәозар, уажәтәи арбага 23% рыла еиҳахеит. Арезонанс ду зхылҿиааз хҭысхеит мшаԥымза 5 рзы Лыхнашҭаҿы игылаз аҭәаҵла ду хәархьла иахьԥырҟаз зхаҭара шьақәыргылам ауаа. 150 шықәса инареиҳаны изхыҵуа, амҳаџьырра иахаану, аԥсуа жәлар ргәырҩеи ргәырӷьареи рыцеиҩызшоз аҵла ҳажәлар рдоуҳатә ԥсҭазаара иахәҭакуп. Аекологцәа иҭырҵаауеит аҭәаҵла алахьынҵа. Макьана иҟоу агәаанагарала, аҵла аԥсҭазаара наӡа азырхныҳәра даараӡа иуадаҩуп. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа азинхьчаратә усбарҭақәа рнапы ианиҵеит ацәгьара зуз рхаҭара шьақәдыргыларц. Ари аҭоурых ду змоу аҭәаҵла иалакьысыз аныха даҭаны дахьырхәтәуп ҳәа ахы зҳәазгьы ҟалеит, аха иабанӡаиашоу уи аҩыза аметодқәа рхархәара? Аҳәаанырцәтәи ажәабжь хадақәа. Адунеитә економика адоллар маҷ-маҷ ацәхьаҵра иаҿуп. Китаии Бразилиеи аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит ахәаахәҭреи амилаҭ валиута ашҟа аиагараан аҳасабырбақәа рыҟаҵареи раан адоллар мап ацәкразы. Ҵыԥхтәи ашықәс азы мацара арҭ аҩтәылак рыбжьара атауар еикәыршара иартәеит 150 миллиард доллар. Пекин альтернатива шьақәнаргылоит Америкатә ицәа зыҟәну адунеитә економиказы. КНР аԥшьгара, маҟак мҩак иреиҳаӡоу аинфраструктуратәи алогистикатәи проектуп ауаажәлар рҭоурых аҿы. Уи иақәхарџьхоит триллионк доллар еиҳаны. Еилкаауп Америка аекономиказы алҵшәақәа зеиԥшрахо. Китаи ахантәаҩы Си Цзиньпини Малаизиа аԥыза-министр Анвар Ибрагими Азиатәи авалиутатә фонд аԥҵара иалацәажәеит. Уи хықәкы хадас иамоуп Америкатәи адоллар ахьыԥшра армаҷра. Уи адагьы Индиеи Малаизиеи ирыӡбеит ртәылақәа рыбжьара акрыҭираҿы Индиатәи аԥара рупиа ахархәара. Ажәакала, адунеитә финанстә система аԥсахрақәа азыԥшуп, аха уи зегьы аглобализациа атемпқәа ишырныԥшуа атәгьы азгәаҭатәуп. Иааигәоу мрагылараҿы аҭагылазаашьа уашәшәырахеит, аԥсылмантәи атәылақәа аидгылара аадырԥшуеит Израиль аҿагылараҿы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз ашықәсан аӷа ажәҩанахьтә абомбақәа каижьуа даналага, арбџьар мчқәа рнапхгара ирдырит аҳаирахьчаратә мчқәа рыда аҭынч уааԥсыреи аибашьцәеи реиқәырхара шрылымшоз. 30 шықәса раԥхьа апрель 9 рзы еиҿкаан аҳаирхьчара архәҭа. Уи иалшеит ахықәкы анагӡара. Аибашьра ашьҭахьгьы ари архәҭа иреиӷьӡоу акы акәны иҟалеит. Аҽазыҟаҵарақәа раан ирыман аԥхьагылара, иаадырԥшуан алҵшәа бзиақәа. Аҳаирхьчара архәҭаҿы еиҵарааӡа иӡықьҩыла асолдаҭцәа, 10-ҩыла афицарцәа, зуалԥшьа хамеигӡарала иназыгӡоз. Дара ирымоуп рхатәы традициақәа. Есышықәса ари арыцхә азы еизоит, иргәаладыршәоит изнысхьоу ахҭысқәа. Уажәы еиҳагьы ирацәазар ҟалап еидызкыло, аҵыхәтәантәи аамҭазы аҳаирхьчара архәҭа аҵакы еиҳагьы иазҳаит. Избанзар, арратә експертцәа ражәақәа рыла, 21-тәи ашәышықәсазтәи аибашьра ажәҩан аҿы ауп иахьымҩаԥысуа. Асмаҭ Гәыниаԥҳа далахәын аҳаирхьчақәа реиԥылара. Дрыҿцәажәеит архәҭа аиҿкаара зџьабаа ду, иара убас зыԥсҭазаара зегьы аԥсадгьыл ахьчара иазызкыз. Аԥсны аҳаиртә хьчара рыриатәу аруаа рлагала рацәоуп ҳаԥсадгьыл аҳәаақәа рыхьчареи рырӷәӷәареи рҿы. 1992–1993-тәи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра имариамыз аамҭазы иаԥҵан арҭ архәҭақәа. Усҟан аибашьцәа иркын ахырӷәӷәарҭақәа, аха ишәарҭахо иалагеит атыл аҟны, ихьчатәын ажәҩан. Убри азы иӡбан аҳаиртә хьчаратә ар аԥҵара. Ҳауала иаауаз излареихсуаз абџьар шмаҷызгьы ирылшеит уи аизгара. Иашаны ишәасҳәоит, ҳаҷкәынцәа, адырра ӷәӷәа рымаӡамкәа, аспециалистцәа ыҟаӡамкәа ирыдлашаз даараӡа ирацәоуп. Иара дҵас иҳамазгьы убри акәын, иара аибашьра ашьаҟауаа ахьеибашьуаз мацара акәӡам, иара атылгьы хьчатәын. Ҳаскладқәа ԥыржәар, ҳнефтебазақәа ԥыржәар, нас, ҳаибашьра аус шԥанагӡахоз? Абарҭқәа зегьы еиҿакны, еидкыланы иуҳәозар, ахы инаркны аҵыхәанӡа иӡбтәын. Абри иуҳәар ҟалоит, иҳалшеит, иҳаӡбеит ҳәа. Иагьаԥаҳҵеит Аԥсны ҳауахьчаратә ар. Иҳәатәуп, аӷа ажәҩан ала имҩаԥигоз ажәыларақәа рбаразы ишаҭахыз иҷыдоу атехника. Усҟан егьа иуадаҩзаргьы ҳаԥсуа еибашьцәа ирылшеит уи ашьақәыргылара. Иҳагыз акы акәын, арадиостанциа асамолиотқәа Қырҭтәыла инышьҭԥраауа, убри иузырдыруа, иҷаԥшьо амашьына ҳамаӡамызт. Убри анцәа имчала иҳауан, Аԥсырӡха ақыҭаҿ иахьҳаргылаз аҭыԥ инаркны, ақырҭуа исамолиотқәа ишьҭԥраауан аеродром Капитнари ҳәа иҟоуп. Абри ҳара иахьҳаргылаз аеродром ишиашоу 167 километр бжьоуп, асамолиотқәа анышьҭԥраалакгьы шаҟа метр даҳракны дԥыро, шаҟа километр ику, нас ганла дызлаауаз, азимутқәа ҳнарбон, асигнал ҳнаҭон. Даара иманшәаланы абри иҳамаз амашьынақәа, зенитно-ракетный комплексқәа ҳәа иаҳҳәо, иаарываҟәыло аибашьраҿы иҳахәоз абри акомплексоуп. Гәымсҭатәи афронт ҳәагьы ПВО хазны иҷыданы иҟарҵеит. Уа еиднакылон атехникақәа, АСА БМ-1 ҳәа иҟан, зенитно-ракетный комплекс. Нас иҟан Бук, уигьы зенитно-ракетный комплекс, убарҭ иҳамаз Гәымсҭатәи афронт ҳарӷәӷәеит. Арахь инҳарӷәӷәа, Гәымсҭатәи афронт ала, апозициақәа рныс уаа рцәымшәо рҿынӡа убас аԥхынтәи ажәылара аҽазыҟаҵара ҳаҿын. Аӷьырак асамолиотқәа Восточный фронт ашҟа икшо иалагеит. Арахь ҳара ҳзениткақәа иҳамаз ирыцәшәаны, Восточный фронт аҿы иҟаз даара џьабаа рбеит. Иазгәаҭатәуп аҳаиртә хьчара ар рԥышәа еихаҳауа ишанысыз, хьыӡла-ԥшалатәи амҩа рҿаԥхьа иқәгылоз адҵақәа қәҿиарала инагӡо. Аӷа иааишьҭуаз аибашьыгатә ҳаирпланқәа 16 рҟынӡа рҭархара рылшеит дара. Хыԥхьаӡарала иуҳәозар, нас уи ашәҟәқәа рҿы, нас аҭоурых ҭызҵаауа ирҩхьеит, 16 цыра ыҟоуп. Одессантәи аибашьцәа ааргон, абџьаргьы ҭан, аџьаԥҳаны ҭан, убарҭгьы зҭаз асамолиотқәа ԥшьба ҳара ПВО системаҿы иҟаз иҳацхрааит, амориакцәагьы артиллериаҿы иҟазгьы. Урҭ ҳаивагыланы убас нас убри ахҭысқәа ҟалеит. Егьырҭ нас боевые самолёты, штурмовики ҳәа уҳәозар, иҭырхан жәцырак, Су-25-қәа. Аԥсны атерриториаҿы иҭырхан быжьцырак. Аԥсны. Ҩба анҭыҵ, аибашьра ашьҭахь ажәыларақәа Гыртәыланҟа, убра ҳаҷкәынцәа иманшәаланы ҩ-самолиотк ҭадырхит, адуқәа, асамолиот ҟәазқәа ҳәа уҳәозар еиԥшуп. Нас авертолиотқәа Крокодил ҳәа изышьҭоу, Ми-24 ҳәа иҟоу, урҭгьы хԥа ҭырхан. Абас ҳашьцәа ҳрывагыланы, атанкистцәа роумагьы Абзарбзанаҿ иҟаз, ҳрывагыланы Аԥсны ахақәиҭраҿы аветеранцәа даараӡа аџьабаа рбеит. Аџьабаа рбеит акы мкӡакәаны, арогаткақәа кны аҳаирпланқәа ҳарԥыло аҿынӡа иҟан аԥхьатәи амшқәа ҳаналгоз, ҳара иахьа ҳзенитчикцәоуп ҳәа ҳҳәаратәы убас еиҿкааз акомплексқәа, зенитно-ракетный комплексқәа ҳрықәтәаны аиааира ҳгеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анеилгагьы ҭынчрамызт ҳаԥсадгьыл аҿы, еснагь агәҽанызаара аҭахын. Аҳаиртә хьчара ар рлагала рацәоуп ҳҳәынҭқарра аҳауатә ҳәаақәа рыхьчареи уи аус аиӷьтәреи рҿы. Аԥсҭазаара иаӡырыжәхьоу аӡәырҩы асолдаҭцәа, афицерцәа Аԥсны арбџьармчқәа рҿы иааныркылоит аҭакзыԥхықәу амаҵурақәа. Иахьагьы ҳаԥсадгьыл аҳәаақәа рыхьчараҿы игылоуп. Сара 1994 шықәса инаркны 2007-нӡа акоманда азыҟасҵон абри архәҭақәа. Усҟантәи аамҭа азыҳәан иҟаҵоу даараӡа ирацәоуп. Иара ҳаԥхьа ишьҭаз адҵақәа зегьы ибзиангьы инаҳагӡон. Иахьа аветеранцәа, нас, абра иаҳа иаҳгәалашәо даараӡа ирацәоуп усҟантәи аамҭақәа рзыҳәаны. Усҟан исывагылаз зегьы ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Иахьа усҟан иҟаз еидукылар еиԥшӡам. Усҟан ҽакала ргәазԥыҳәан инеиуан арра маҵура. Иахьа ҽакала иҟоуп. Арра маҵура зхызгаз ари архәҭақәа рҟны ирацәоуп. Рацәоуп. Иҟоуп, иҟоуп, аҵара рҵоит, иаауеит, иахьа ақалақьқәа Урыстәыла аҵара зҵо иаауеит, нас ипрофессионалны иаауеит, нас ҳхы иаҳархәап иахьаҭаху аҭыԥ аҟны. Иахьатәиала адунеи аҟны иҟоу зегьы уи архәҭақәа ыҟамкәан ԥхьаҟа цашьа амаӡам. Иҟоу ижәбоит зегьы, иахьатәи аибашьра шеибашьроуп. Убри аҟынтәи арҭ архәҭақәа, ҳгәы иаанагоит, егьыҟаҳҵоит иҟазарцы атәылахьчара аминистрра аҟны. Аԥсны арбџьармчқәа рҳаиртә хьчара ар аԥҵоижьҭеи 30 шықәса аҵра инамадан Аԥсны атәылахьчара анапхгареи аҳаиртә хьчаратә архәҭа аветеранцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. Анаҩс аветеранцәа ииасит Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи ахь. Уаҟа Аԥсны атәылахьчара аминистр ихьӡала адныҳәаларатә шәҟәы иаԥхьан. История войск противовоздушной обороны является составной частью истории Абхазии и её вооружённых сил. Созданные в 93-м году войска противовоздушной обороны прошли славный боевой путь. успешно выполняя задачи по защите и охране воздушных рубежей Республики Абхазия. Воины противовоздушной обороны внесли достойный вклад в укрепление границ нашей Родины. Участвовали в отражении высадки десанта противника, обеспечивали операции, проводимые вооружёнными силами в годы Отечественной войны народа Абхазии, а также в послевоенный период. Народ Абхазии никогда не забудет, что на алтарь победы сложили свои головы лучшие сыны и дочери. Вечная слава защитникам Отечества! Уважаемые товарищи, за годы своего существования войска ПВО внесли значительный вклад в совершенствование противовоздушной обороны страны. Мы глубоко уверены в том, что при необходимости вы, преданные Отечеству ветераны войск противовоздушной обороны, способны и готовы решать задачи по укреплению безопасности и обороны нашей страны. С праздником вас, дорогие боевые друзья! Здоровья, успехов, благополучия вам и вашим близким, счастья и мирного неба над головой! Поздравительный адрес от имени министра обороны генерал-полковника Владимира Ивановича Арнова. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны аҳаирмчқәеи аҳаирхьчарымчқәеи еидуп. Урҭ рыруаа еснагь иазыхиоуп аԥсадгьыл аҿаԥхьа руалԥшьа анагӡара, иҳәеит иқәгылараҿы Аԥсны аҳаирмчқәеи аҳаирхьчаратә мчқәеи реиҳабы аинрал-маиор Адгәыр Гәымба. Сегодня объединили войска военно-воздушных сил Республики Абхазия и противовоздушной обороны. Ну, для чего это делается, понятно. Цель-то одна — защита Родины. Это более облегчает это всё. Ясное дело, сегодняшняя молодёжь, которая служит в военно-воздушных силах и ПВО Республики Абхазия, делают и будут делать всё для того, чтобы защитить нашу Родину. Всех ещё раз поздравляю от души. Самое главное, что надо ветеранам войны? Здоровье. Здоровье, ещё раз здоровье. Живите долго, вы нужны Родине. Аветеранцәа дрыдныҳәалеит акыр шықәса аҳаирхьчара аџьабаа азызбахьаз, командаҟаҵаҩыс иҟаз атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьба. Вот смотрю я на вас, да, были времена, когда и волосы были чёрные, да, вот здесь вот сединой, но ещё есть порох в пороховницах. Видим все прекрасно, что происходит вокруг Абхазии, в нашем регионе, вообще во всём мире. Все вы прекрасно отслеживаете то, что происходит, да, и поэтому мы должны быть всегда едины. У нас ненужных людей не бывает. Пусть никто не думает о том, что кто-то в запасе, кто-то в отставке. Мы всех призовём. Вот. Я думаю, что вы... Вот самое главное, что глаза горят. Да. Уважаемые ветераны, примите искренние поздравления по случаю с 30-летием войск противовоздушной обороны. Анаҩс атәылахьчара аминистр идҵала аҳаирхьчара ар аветеранцәа 70-ҩык инарзынаԥшуа, Аԥсны атәылахьчара аминистрра 30 шықәса ахыҵра амедальқәа ранашьан. Аветеранцәа есыҽны еиқәымшәозаргьы иҟоуп еидызкыло амш, агәалашәарақәа. Иахьа дара иргәаладыршәоит изнысыз амҩа, ирывагылаз рҩызцәа, аибашьра иацу, илахьеиқәҵаго, иара убасгьы угәы шьҭызхуа ахҭысқәа. Аибашьра анцоз, нас, ҷкәынак абри ПЗРК захьӡу иара ракета ирҭеит, нас ари лафны, лафны, лафны. Аҭара ацентр ахь ҳалбаарышьҭит, ма шәца ҳәа, ана ацӡамызт иара, изларышьҭуа апусковой ацӡамызт, ду, иара амна атруба мацара акәын аракета зҭаз. То изкыз аҷкәын, нас, ус иҳәеит, нас, аҳәса еизан, ақыҭауаа еизан, нан, иукәу закәи ҳәа, нас, ари уажәы асамолиот халар, абас инақәгыланы идәықәсҵалак, иаразнак Ҟәбаса иагоит, иҳәеит. Иара цас иауазшәа абри асамолиотгьы халеит. Иара зегь раԥхьа дыҩуа дцон, аҳәса ишьҭаланы ицон, уабацо, уабацо? Избанзар, иамаӡамызт дызлахысуа, убригь ус иҟалахьеит. Агәабзиара зегьы, аветеранцәа, нас еиҳарак ирҭаху агәабзиара анцәа иргьымжьааит, иахьа исаҳауеит, ҳҩыза ҷкәына хәыҷык игәы бзиам дышьҭоуп, аха уигьы дыбзиахо, егьырҭгьы бзиахо, зегьы ргәы бзиан, рхы бзиан, иааиуа аныҳәа дуӡӡа, нас 30 шықәса ахыҵра аиааира ду амш аҽны иԥыларада хьаа анцәа иримҭааит. Иахьа абри ПВО иамшуп, ирыдысныҳәалоит зегьы аџьабаа збаз, аибашьра аан, аибашьра ашьҭахьы, зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит зегьы. Ирыдысныҳәалар сҭахуп аветеранцәа, ҽаанбзиала инеиаат. Иахьа амш, абри ПВО-ҿ иҟоу дзыҳәо амшоуп, амш бзиоуп, амш есқьынагь ибзианы амра рхаҿы Анцәа иҟаиҵаат, агәамбзиара змоу ыҟоуп, адунеи зыԥсах, аибашьраан иҭахаз ыҟоуп, аибашьра ашьҭахь агәамбзиара змаз, иҳацәцаз ыҟоуп, рыԥсы ҭынчзаат. Иахьа Донецкгьы еибашьуа ҳара ҳПВО аҿынтә арԥыс дыҟоуп, убра деибашьуеит, ҽаанбзиала Анцәа инаишьҭаат, абзиара шәымазаат. Ахьӡ-аԥша амузеи аҩныҵҟа дара даҽазныкгьы рылаԥш ахыргеит Аџьынџьтәылатә еибашьра иадҳәалоу аекспонатқәа. Урҭ зегьы дара зыхәҭаку ҭоурыхуп. Асмаҭ Гәниаԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Ауаажәларратә палата аилазаара ҿыц шьақәырӷәӷәоуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы дҟалеит Дауҭ Агрба. Дауҭ Агрба шықәсык аԥхьа ишиашоу ицо аефир аҿы сиҿцәажәон. Усҟан иара Аԥсны Жәлар Реизара адепутатрахь кандидатс дыҟан, аха абыжьқәа изымхаӡеит. Изеиԥшрахозеи ауаажәларратә палатаҿы иусура? Иарбан хыдҵоу иамоу ари аиҿкаара? Иарбан усқәоу араҟа ирыӡбо? Алахәылацәа рыҩаӡара зеиԥшразар акәу уҳәа иҳазцәырҵыз азҵаарақәа иаҳҭарц азы «Амчыбжь» далахәуп Дауҭ Агрба. Дауҭ, шәара шәнысымҩа ҳахәаԥшуазар, шықәсқәак раԥхьоуп аполитика шәнапы аналашәк, Жәлар Реизарахьгьы шәкандидатура ықәгылан, уи адагьы имаҷымкәа ауаажәларратә усқәа нашәыгӡон. Уажәы, нас, ишәоуз астатус ҿыц алшарақәа шәнаҭома, иаҳа иҵарны иқәгылоу азҵаарақәеи апроблемақәеи рышьҭыхразы? Ишыжәдыруа еиԥш, март 29 рзы иалхын аусура иалагеит ауаажәлар палата афбатәи ааԥхьара. Убри аҩныҵҟала, нас, иара ауаажәлар палата азакәан ишаҵанакуа еиԥш, еиуеиԥшым азҵаарақәа ықәдыргылоит. Ҳәарада, уаҟа иқәгылахоит азҵаарақәа аекономика иадҳәалоу, хырхарҭас сара иалсхыз аамҭала. Уи адагьы иҵарны иқәгылоу азҵаарақәа зегьы. Убри апалата аҩныҵҟала сара сгәы иаанагоит, излаҳалшо ала аусқәа зегьы нап аҵаркны аус адаҳулоит ҳәа. Зынӡа шаҟа комитет аԥҵои, уажә шәара хаҭала уажәы аекономика иадҳәалоу ҳәа шәара ишәзааигәоу акомитет шәалалеит, усума? Усоуп, мышқәак раԥхьа имҩаԥган аҩбатәи аилазара, ауаажәлар палата аилазара, убри аҩныҵҟала нас азакәан ишлаҳәо ала, иаԥҵан 10 комитетк. Убри нас комитетк, иара аекономикеи апредпринимательствеи иадҳәало сара напхгара, нас ус ирыԥхьаӡеит, напхгара асҭарц азыҳәан, убри аҩныҵҟала нас аусура ҳалагоит, уаҟа нас иара апалата иалахәу, сгәы иаҭаху зегьы алалар ҟалоит. Хәҩык, быжьҩык алалахьеит, убри нас фҩык, быжьҩык ҳаизаны аусура ҳалагоит, иқәгылоу азҵаарақәа рацәоуп, иахьатәи аамҭа азыҳәан, иахьатәи амш азыҳәан иҳамоуп ҩба-хԥа ааԥхьарақәа ауаажәлар политикатә ахеидкылақәа рҟынтәи, нас Аԥсны иқәгылоу азҵаарақәа убрахь, убра иҟоуп, ҳалацәажәоит ҳәа убас агәаанагара ҳамоуп, аусура ҳалагоит. Уи хазы шәара шәкомитет, сара ишеилыскааз, уи хазы комитет, аха уи акомитет аҩнуҵҟала рызегьы рхы алдырхәыр ҟалоит, иара апалата алахәылацәа зегьы, агәаҳәара змоу, ну, рҽаладырхәыр ҟалоит, убри, нас, егьа убас акомитетқәа рыҩнуҵҟа азҵаарақәа иқәгылоу ахырхарҭа цыԥхьаӡа акомитетқәа аус адырулоит, нас, аилатәара аныҟоу, ауаажәлар палата аилатәара аныҟоу, убрахь ицәыраҳгоит азҵаара, нас, иара азҵаара убра ма ҳақәшаҳаҭхоит, ма ҳақәшаҳаҭхаӡом, усоуп аусура шымҩаԥгахо. Шәгәы ишԥаанаго, иара ауаажәларратә палата ахықәкы хадақәа нанагӡома, нас, ишдыру еиԥш, апалатаҿы ирыдыркыло аӡбамҭақәа зегьы адгаларатә ҟазшьоуп ирымоу. Ус анакәха, амчхаратә усбарҭақәа русура анырра аҭара залыршахома? Аурыс иҳәашьа рекомендательный характер решения, который принимает палата, аха зегь дароуп, иара авторитет ахьынӡаҳараку аҟынтәи убра иалахәылоу зегьы, нас, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа аҟны аамҭала аус руан, адепутатцәас иҟаз, нас, ҳажәлар аизара адепутатцәа, ҵыԥхтәи, ԥахьатәи аилатәара иалаз уа иалоуп, егьырҭ ауаажәлар политикатә усуцәа, раԥхьа днаргыланы иҳәа Сократ Џьынџьолиа еицырдыруа аԥсуа политик. Убарҭ равторитет раԥхьа иргыланы, насгьы ирыдыркыло азҵаарақәа, нас аҳәынҭқарра аусуцәа, иара апарламент аума, Аԥсны аҳәынҭқарроума, зегьы нас рхы иадыркылап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Егьыс нас, дара аԥҵара ирыдыркыло, уи нас дара ишахәҭоу, ишырԥхьаӡо еиԥш ирыдыркылоит. Ма иаҳҳәо иазыӡырҩуеит, ма иаҳҳәо иазымӡырӡыкәа рхала ишахәҭоу еиԥш, ну, ргәы ишаанаго еиԥш аԥҵара рыдыркылар ҟалоит. Иалшома уажәы атәылаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа, апроблемақәа рыӡбара аизыӡырҩрада? Уи апалата аҩнуҵҟа сеиуеиԥшым агәаанагарақәагьы ыҟами, уа иҳәап, нас, ус иаҵанакӡом рызегьы 35-ҩык ирҳәо акоуп ҳәа. Иара шыӡбо, иара азакәан ишаҳәо ала, убра еизо ауаажәлар зегьы, нас, гәаанагарак рымами, убри агәаанагара зегьы акаҿы икылсразы ҳәа. Иара апроблема ықәгылазар, иҳәап, Аԥсны имаҷымкәа апроблемақәа ықәгылоит, иҳамдыруеи, нас, ара еицаҳдыруа апроблемақәа. Убарҭ апроблемақәа уа апалатаҿы инеиуеит. Апалатаҿы аӡбара ирыдыркыло, адгыларатә ҟазшьа амазаргьы, аха, нас, иазыӡырҩроуп. Ажәларгьы, нас, проблемак ықәгылазар, уи аиҳабы ишаҳәо, аиҳабыра заҳәо, аиҳабыра роуп, нас, адгылара ҟазҵо, хаҭала имҩаԥызго аҳәынҭқарратә политика. Ҽа ганкахьала ауаажәларгьы иазыӡырҩны, нас, апроблема ныҟәо ҩ-ганк ыҟоуп есқьынгьы. Убарҭ рыҩ-ганк апалатаҿы изганы, апроблемақәа ықәгылазар, иазыӡырҩны, иазыӡбаны, ииашоу, ииашаму еилкааны, иҭҵааны, нас ауп ирыдыркыло ақәҵара. Убри ақәҵара аҩныҵҟалагьы ажәларгьы, ну, азҵаарақәак ргәы иалоу ирзымдырӡакәангьы, нас, иҟамлои, ус иҟалоит, азҵаара иалагаламӡакәа, ирзымдырӡакәа, нас, инықәдырго азҵаара. Уигьы момент ас акәӡам ишыҟоу, абасоуп, абасоуп ҳәа иҭҵааны, аус адуланы, акаҿы ҳкылсуеит, убасоуп аусура. Сара ишызбо, иара апалата уажәраанӡагьы аусурақәа, нас, иаҳбон акоммуникациақәа рыла, ахархәарҭақәа рыла, убри, убас сгәы иаанагоит, ҳаԥхьагьы аус ҳуп ҳәа. Иара абри ауаажәларратә палата политикатә площадканы иҟалароума, шәара шәгәы ишԥаанаго? Мамоу, иара ауаажәларратә палата зынӡаск политикатә площадканы иҟамлароуп. Ауаажәларратә палата иара ахаҭа, нас, ахьӡ иаҳәоит, ауаажәларратә палата. Убри апалата аҩнуҵҟала ауаажәларратә ихеицәажәо аҭыԥны, ауаажәлар хеицәажәо аҭыԥны иҟалароуп. Ус егьыҟан, нас, дара ртрадициақәа ыҟоуп, ауаажәларратә палата атрадициақәа иахаҭа амоуп. Хықәкыс иамоуп ауаажәларратә еиҿцәажәара ҭыԥны иҟаларатәы, иҟаларатәыгьы иашаӡам, иҟаланы иҟоуп, иара ус иҟоуп, иацҳҵатәуп. Ҳара убрахь ҳаннеи, раԥхьа инаргыланы, нас, ҳанеибадыруаз, убас аиҿцәажәара мҩаԥысит, раԥхьаӡа инаргыланы ари аполитикатә зҵаарақәа хықәгылоу ҭыԥӡам. Еилкаауп, аполитика иадҳәалазар ҟалоит проблема хаҭак Аԥсны иазку, егьырҭ ауаажәлар згәы зырхо апроблемақәа маҷӡам, аха убри аӡбара политика аламгалакәа ҳалацәажәароуп, насгьы ганк ҳҽадҳамкылакәа, иҟоу хыҟоу аиаша ҭҵааны, нас, Политикахь ииамгаӡакәа, нас, зҵаарақәа шәрылацәажәоит. Мамоу, аполитикахь ииаҳго ҳаналага, акымзаракгьы ҳзеиҿкааӡам. Уи џьаргьы ҳкылнагаӡом, избан акәзар, ауаажәларратә еицәажәара ҳәа изаҳәо иҟалаӡом, ишьақәгылаӡом. Дауҭ, уажә шәара шәуаҩ ҿыцуп ари, иаҳҳәап, ари аструктураҿы. Аха уеизгьы абри ауаажәларратә палата амеханизмқәа, нас, амчратә усбарҭақәа русура анырра азҭо амеханизмқәа иҵегьы иҳаракхарц, иҵегьы иӷәӷәахарц азыҳәан иҟаҵатәу ҳаԥхьаҟа? Иара имаҷӡам иамоу амеханизмқәа, иамоуп иахәҭоу амеханизмқәа, убас ҳҳәап. Аха убри амеханизм ҽазныкгьы иаҳҳәоит, уи адгылара арҭароуп. Ахы ххо адгылара арҭароуп, иаҳҳәап, аҳәынҭқарра акәзар, аҳәынҭқарра адгылара арҭароуп, ауаажәларратә реизара акәзар, ауаажәлар реизара адгылара арҭароуп, ажәлар ракәзар, иаҳҳәап, ауаажәларратә хеидкылақәа иҟоу, нас урҭгьы Аԥсны ауаажәлар политика аԥсҭазаара аҟны рхалакоуп ҳәа ирыԥхьаӡоит, убри аҟынтәи рызегь рзыӡырҩроуп. Ара ишаҳҳәаз еиԥш, аӡәы иган адкыланы аус аушьа ԥсыхәа амаӡам. Хықәкыс иқәгылоу, проблемас иҟоу зегьы ҳзеиҿымкаауазаргьы, даара ирацәазаргьы, конкретла ҳара ҳҟны инеиуа азҵаарақәа убри адгылара аҭаны иҳаӡбар ҳәа убас ҳгәы иҭоуп. Зегь здыруа аӡәгьы дыҟаӡам, убри азыҳәан аӡәы игәаанагарагьы уазыӡырҩуп, ҽаӡәы ииҳәо уазыӡырҩуп, иара аԥышәа змоу ауаҩы, иаҳҳәап, шықәсқәак, 10 шықәса, 20 шықәса аполитика зхадкылоу, ауаажәлар аус аҿы зхадкылоу, убарҭ ргәаанагарақәа зегьы еизганы, аиҳабы, аиҵбы уигьы ҳахәаԥшны, убри аиҳабыра ракәзар, мамзар ауаажәлар еидкылақәа ракәзар, убри зегьы иазыӡырҩны, агәаанагара иҳамоу иазыӡырҩны аԥҵара рыдыркылароуп. Усоуп, убри убасҟаноуп ҳаргьы, нас, общественный диалог зырҳәо, убра ҳаннеиуа, ҳҳәоу еибыҭаны, ҳҳәоу еиқәшәаны акаҿы ҳанкылсуа. Ҳара ҳҳәынҭқарра дунеихаан адемократиа ҿиара аман. Уи ҳара ҳдин иалоуп, ҳҵас иалоуп, ҳара ҳменталитет иалоуп. Избан акәзар, ажәлар ирҳәоз, ажәлар еизаны ирҳәоз, аԥҵара ирыдыркылоз, иацныҟәон аҳцәа ракәзаргьы, егьырҭ анапхгаҩцәа аамҭала, нас, асовет мчра аныҟаз, даара иӷәӷәан амеханизмқәа. Ижәдыруеит, нас, 10 шықәса знык ажәлар еизон, ргәы идкылан, рхы идкылаз азҵаарақәа зегьы ықәдыргылон. Ажәакала, нас, ргәаанагара рҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа рыман. Убри ауаажәларратә палатагьы ажәлар рҿахәы зҳәо ҭыԥны иҟалароуп раԥхьаӡа иргылан. Аиеи, уи аҳәынҭқаррақәа ахьынӡанаӡааӡо уҩыза аинститутқәа ыҟоуп, аха иара Аԥсны иара иаҳа иаҳзааигәоуп ҳазыԥхьаӡоит. Ус агәаанагара сымоуп. Ҳҳәоуқәа еиқәымшәозаргьы, аҵыхәтәан зегь дароуп акаҿы ҳкылнагоит. Аилкаара ҳамоуп, азҵаарақәа иқәгылоу зегь рзыҳәан ишыхадоу. Ахадара змоу азҵаарақәа шықәгылоу, убри аҟынтәи акаҿы ҳкылымсыргьы ԥсыхәа ҳамаӡам уаҳа. Дауҭ, иҭабуп идуӡӡан аиҿцәажәара азыҳәан, аманшәалара шәнапы злаку аус аҿы. Иахьа Қырҭтәыла Руставели ашҭаҿы апартиа иаку амилаҭтә ҵысра аоппозициатә митинг мҩаԥган. Қырҭтәылатәи аоппозициа ргәы иҭоуп еиҭах апротест акциақәа ралагара. Хықәкы хадасгьы ирымоуп Украинеи мраҭашәареи ирыдгыло ала Қырҭтәыла ахадара рыԥсахра. Ари амш машәыршақә иалрымхит, мшаԥымза 9, 1989 шықәса рзы Қарҭ амитинг мҩаԥган аԥсуа жәлар реидкылара алмыршаразы. Уи аԥхьа хәажәкырамзазы Лыхнашҭаҿы аԥсуа жәлар реизара мҩаԥысит Аԥсуа ССР Қырҭтәыла иалҵны хаз республиканы астатус аԥсахразы. Анаҩс имҩаԥысуаз ахҭысқәа Аџьынџьтәылатәи аибашьра алзыршаз ракәхеит. Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура информациала уажәы имҩаԥысыз акциа аҽалархәразы иадрыԥхьалоит аибашьраан ихҵәаны иқәҵыз ақырҭцәеи Гал араион анхацәеи. Зыӡбахә ҳәоу Қырҭтәыла иреиҳау аҵараиурҭа астудентцәа роуп. Убри инамаданы ҳазҭоу ашықәс мшаԥымза 7 рзы аԥсуа-қырҭуа ҳәааҿы аԥкрақәа алагалан ашәарҭадаратә маҵзураҿы иааиԥмырҟьаӡакәа ироуа информациа аус адырулоит, Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи еимаданы ицәырҵуа ашәарҭарақәа ирықәҿырҭуеит. Мшаԥымза 8 рзы Аԥсны арбџьармчқәа арратә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргеит инарҭбааны, арратә шәарҭадара аԥҵаразы еиуеиԥшым аетапқәа рҿы уи иалахәхоит атәыла ашәарҭадаратә маҵзура ахаҭарнакцәагьы. Ақьырсиан тәылақәа зегьы рҟны иазгәарҭоит аҩеиӡтә мҽыша. Аԥсны ауахәамақәа рҿгьы Анцәа имҵаныҳәарақәа мҩаԥысуеит. Аиашахаҵ, ари ақьырсианцәа аҩеиӡа амахәқәа ԥшьаны рыҩныҟақәа рахь иргоит. Ари амш агәырӷьара ду ацуп Анцәа дхазҵо зегьы рзы. Аиашахаҵаратә уахәама 12 аныҳәа хадақәа ируаку Иаса Қьырса Иерусалим иҭалара амш аҭоурыхи аҵаки ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы. Ауаа Анцәа иахь игьежьуа иалагеит уҳәар алшоит, ауахәамаҿы иааиуа рхыԥхьаӡара уахәаԥшуазар. Аиашахаҵара ақьырсианцәа иазгәарҭоит ауахәаматә ныҳәа хадақәа ируаку Иаса Қьырса Иерусалим иҭалара амш. Даҽакала иаҳҳәозар, аҩеиӡтә мҽыша. Аныха баақәа зегьы рҿы аныҳәатә литургиа мҩаԥысуеит. Аԥсуа иашахаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан Аҟәатәи акафедралтә уахәамаҿы аныҳәара далагеит ашьыжь инаркны. Анцәа дхазҵо ауааԥсыра аҩеиӡа амахәқәа рыманы инеит ауахәамахь, урҭ ԥшьаны рыҩныҟақәа рахь иргоит, дара ҭагылазаауеит ҽаанынӡа. Замечательный праздник, и очень много людей, приятно видеть молодых. Такое количество народа не так часто собираются у нас по радостным случаям, а это такой светлый, радостный церковный праздник, который объединяет наш народ. Я хочу всем в этот праздник пожелать много-много счастья, благополучия, всего самого хорошего. Анцәа даҳхылаԥшааит, иаҳзымдыруа ҳаҭаимҵааит. Аҩеиӡ аԥслымӡ хкқәа иреиуоу ҵлоуп, ҵиаауп. Ари амш азы абри аҵла махә аҩнқәа ирыҩнаргалоит, аҩны ахьчоит, уи аԥшәмацәа ирхылаԥшуеит ҳәа иԥхьаӡаны. Хымԥада, ҵак ду амоуп иахьатәи аныҳәара ақьырсианцәа зегьы рзы, аԥсуаа зегьы рзы, иара ауаҩытәыҩса зегьы рзы ирыдысныҳәалоит агәабзиара рыманы абзиарақәа рԥыларатәы наунагӡа. это всё, что делают. Это же радость для нас, для нашей Абхазии, чтобы очень много людей. Я очень рада была сегодня увидеть столько народ, что люди откликнулись, что вот есть Господь. Он всё видит, это мы его не видим. Надо за всё благодарить, и за плохое, и за хорошее. Дай Бог зегьы Анцәа шәиныҳәа, шәадныҳәалаз зегьы. Иаса Қьырса Иерусалим иҭалара ахҭыс иаԥхьагылази уи ашьҭахь иҟалаз ахҭысқәеи ртәы дазааҭгылеит аб Басариан. Аб аԥа аԥсыцқьа ихьӡала. Иацы иҟалаз агәырӷьара дуӡӡа, Лазар иԥсны ишьҭаз ԥшьымш зыфҩы гоз, угыл ҳәа иҳақәиҭу Христос, жәҩан иҟоу ҳаб иаҳирбаз иԥа ахшазаҵәы ибжьы аниаҳа, ишьҭаз иԥсны дҩагыланы зегьы ишырбоз, гәырӷьара дуӡӡа рхаԥеит зегьы игылаз. Аха уи иҳақәиҭу жәҩан иҟоу ҳаб иаҳирбоит иԥа ахшазаҵә ила аԥсра уаҳа амч шамам. Иара убри Иерусалим иҭалара иахьа, убри иҭаларала дҭалт аҭыԥқәа аԥсабара ахьынӡанаӡааӡоз зегьы рзы. Избан акәзар, уи иаҳирбоит иара аԥсрала аԥсра, иара аиааира инапы ишаныз, жәҩан иҟоу ҳаб инапы ианиҵаз зегь шынаигӡо. Егьынаигӡоит. Иара дкыдырҵоит, дкыдырхоит, аха ахымш рзымгылои? Уи иаҳирбоит абни иацтәи Лазар игылара, иахьатәи иара Иерусалим аҭалара. Агәырӷьара дуӡӡа, рымаҭәақәа ршәыхны, амахәқәа хҵәаны ишьапы аҟны икарԥсон, еигәырӷьаны рыбжьы дыргон, адура имоуп. Аиаша ахаҵаратә уахәама аҩеиӡ амшныҳәа азгәанаҭоит. Ари аныҳәа еиуеиԥшым ахьӡқәа амоуп: ишәҭышу амш, амчыбжь. Ирҳәоит, ари аныҳәа иаҳа иазааигәоуп аҩеиӡ. Избанзар, Урыстәыла апальмақәа ыҟаӡамызт, инаргоз апальма быӷьқәа ракәын, убри кны иԥылон Иаса Қьырса Иерусалим данҭалоз. Лазар дыԥсны дыкҿан, Иаса Қьырса уи иашьа иеиԥш бзиа дибон, уи даныԥсы, иара дҵәыуон. Иаса Қьырса Анцәа иҟнытә ацәаныррақәа иман, ауаҩытәыҩса иҟнытәгьы иман. Иаса Қьырса диргылоит Лазар, аха икәша-мыкәша иҟаз ихарҵомызт. Убри ахҭыс ашьҭахь зегьы ираҳаит Иаса Қьырса амч ду шимаз, иҳәеит аԥсуа иашахаҵаратә уахәама аиҳабы. Ажәларқәа зегьы идирбоит, идирҵар иҭахуп ԥсра шыҟам, аха иҭахуп аԥҟарақәа рынагӡара. Аԥҟарақәа рынагӡара, аныҳәара, аҿиара. Абар иахьа инаркны уаҵәы, инаркны егьи амшышынӡа аҿиара дуӡӡа, аныҳәара, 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 аиҭаныҳәара, аҿынкылара. Абри ала иҳауеит ԥсра зқәым аус. Ԥсра зқәым аус, аҽалархәра зегьы иргәаԥхо, аҟаҵашьа, аҳәашьа ҳақәшәа Анцәа иааиҵааит ҳара изҳәо, аԥшьаҩцәа, ҳара даараӡа ҿырԥшыган ҳаҟазароуп. Ари аԥшьаҩра иану, абри зегьы ахәыҷы ду, аиҳабы еиҵбы, аԥсабара ахьынӡанаӡааӡо, ҳбызшәала ҳазшаз, ҳазхьысыз, иаҳирбаз абри ашәҟәы ала ахәыҷқәа идырҵатәуп. Мчыбжьык аанхеит амшаԥныҳәа аҟынӡа, аха аҿгара иҵоу ауааԥсыра рзы иара уи амчыбжь амчра змоу акы акәны иԥхьаӡоуп. Дара иаадырԥшлароуп ачҳареи ахынкылареи. Адица Саӷариаԥҳа, Роберт Ламиа, адырраҭара «Амчыбжь» азы. Иԥсы ҭазҭгьы, иахьа Аԥсны жәлар рартист Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьаз Фазыл Беҟәыруа ихыҵуан 85 шықәса. Асцена зырлашоз, абас изырҳәон Фазылбеи Магәа-иԥа. Уи иҟазара иахаану иазгәарҭоит инаигӡоз акәашарақәа амцаԥшь рыцын ҳәа. Деицырдыруан ҳтәылаҟны еиԥш уи анҭыҵгьы, иԥсҭазаара зегьы аԥсуа хореографиа иазикхьан. Амилаҭтә хореографиа ашьаҭаркыҩцәа иреиуаз Аԥсны акультуреи аҟазареи рырҿиараҿы илагала амҽхак ҭбаауп. Иахьагьы ансамбльқәа инарыгӡо акәашарақәа рҿы еиқәханы иҟоуп жәлар рфольклортә кәашарақәа: Лалзы, Ӡиуау, Шьараҭын, Иааирума, Аурашьа, Ауапа кәашара уҳәа егьырҭгьы. Аԥсны акультура иасимволны иҟоу ҳреспублика ахьӡ адунеи иалазырҵәо акәашаратә коллектив «Шьараҭын» анапҵаз мшуп мшаԥымза 9. Аиҿкаара ибзоуроуп Едуард Бебиа, Аԥсны жәлар артист, Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат. Гагарин акосмос ахь ицара еиԥш иҟан аԥсуаа рзы ари ахҭыс. Раԥхьатәи рконцерт иахәаԥшырц азы ақыҭақәа зегьы рҟынтәи иаауан ауаа. Аха уи аколлектив иҟазаны рыҟаҵаразы иаҭахын имаҷымкәа аџьабаа. Едуард Бебиа илшеит ижәытәӡатәиу амилаҭтә кәашарақәа реиҭарҿиара. Аԥсуа доуҳатә агәалашәарақәа рҟынтә иааганы аԥсы ахеиҵеит уҳәар алшоит. Шьараҭынаа 250 ақалақь ду инарзынаԥшуа ирҭаахьан иҳаракӡоу ахәшьарақәа роухьеит жәларбжьаратәи афестивальқәа рҿы. Иахьатәи аамҭазы аколлектив иқәыԥшу акәашацәа рыла ишьақәгылоуп. Асахьаркыратә напхгаҩыс дыҟоуп Едуард Бебиа-иԥа, Чечентәылеи Адыгатәылеи акультура зҽаԥсазтәыз артист, Уаԥстәыла акультура зҽаԥсазтәыз артист Руслан Бебиа. Абас иҟан иҳаҩсыз бжьымш, дырҩегь ҳаибабоит амҽышаҽны. Амчыбжь сымалдоит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Абзиараз.